I̱ tɛkɛ tɛ ji̱ nyural. Ti ca bɛr kam nhial i̱ ca bɛr ku yiath piny wi̱i̱ kiɛɛr. I̱ ba ja̱ŋ i̱ ba kä jakä wä kä Nathir. I̱ ba ji̱ käny wa̱a̱ nä. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan tëë kä Jubɛ. But kɛ ɣöö Riek Gai Kok ciɛ first time. Nyural yɛ kɔn bä kɛ riey nhial. Guic ɛ tɛm bɛ rɔɔdɛ moc ka̱cni i̱ tɛkɛ dee ŋuth i̱ tɛk ji̱ nyural ti ca. A ɣöö tɛk wuni ji̱ nan dhieec ti ci li̱w la gaat nyural kɛ jɛn duŋ Nathir dan kuɛ jɛ ŋa̱c tämɛ. A ɣöö tɔ̱ kɛ mi cɔal kumɛ cie nya lɛm. Riek Gai Kok mɛ tɛk kɛɛl kɛ jalap. Kuɛ ca ŋa̱c tämɛ. Tɛ mi ŋäc kɛ ɣöö South Sudan tɛ̈r kɛ yɛ di. Kä jɛn mɛ tɛ mɛ dan tɛk kɛɛl kɛ jalap. Kuɛ ca ŋa̱c Gai Tut raan ji̱ nyural. Ci wä ja̱ŋ mi gua̱n kac lɔr baŋ. Ɛ bɛ ci nyural bɛ kuɔ ŋa̱r ŋa̱r. Nyural mɛ kua Junub mɔ ni kɛ 2005. Ɛ cäŋ kuɛ la under secretary. Ken gat nyural mɛ käp kä Jubɛ. Nyural County. Mi tɛkɛ mi bi wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ wuɔth piny ɛ walɛ. Thil nyural thi̱n. Nyural County. Ɛ cäŋ kuɛ la under secretary kä Jubɛ mi naan. Kɛn ɛmɛ yɛn. Ko tɛrɛ mɔ tekä Junub kɛɛliw ɔ. Ba cär yɛ ga̱a̱c cɛ dee kulɛ mat thi̱n. Ko thil mi ŋäc yɛ kui̱ lɔɔkä. La bɛr bä la̱th rɛy lɔɔkä cäŋ nan cɛ ŋa̱c ɣöö i̱ tɛk mi bi lɔw nä. Ko tɛk kɛɛl kɛ jalap ni wal. But yɛn ji̱ nyural liɛŋɛ yɛ gɔaa nɔmɔ. Ruac nan ca lat Riek Gai Kok. Mi la lär nɛy yɛmɛ. Mi gaŋ nɛy rɔ dɔɔrɛ. Kɛ kɛn ti cirkɛ ti ri. Ruac mi lat kɛ Riek Gai Kok cɛ lat kɛ kui̱ nyural walɛ. Ɛn mi duŋ ta̱rɛ lɔɔkä ɛn tämɛ. Ram kɛl dee niɛn mun walɛ kam mi da kɔn Riek Gai Kok. Duŋ mi ta̱rɛ lɔɔkä walɛ. Ram mi kɛl kɔn ɛ jɛ Riek Gai Kok walɛ dee niɛn mun. Kuɔ̱ŋ ɛ jɛ wä ruac na lat ɛ ciɛ thuɔ̱k. Thilɛ dee ŋuth mi ci wä wi̱i̱ kiɛɛr. Kä cuëël mi ci bɛɛr wä kiɛɛr piny i̱ te ɣɔk ɣöö te kiɛɛr kuɔth. Mi bi ja̱a̱ŋ ben kɛ jɛ ba gaat Nathir wänä. Ŋäc jɛ wä kac. Nɔmɔ ciɛ jɛ la lär ni yɛ lɔw. Ɛ tɛm bɛɛr bi lat kä wuröör. I̱ te ɣöö ka lɔɔkä i̱ ca nɛmɛ nɛn i̱ ca nɛn lɛ kä nyural. Ci kɛ la lär ni yɛ kä tɔ̱rɔ. Ci jɛ la lär ni yɛ bia kuɔn ɣä ŋu ɣä wiaa ruacni kära. Walɛ, walɛ, walɛ puɔ̱ny mi te ruac thokdan. Mi ta̱a̱ rɛy lɔɔkä walɛ Riek Gai Kok kɔn jɛ dee ram kɛn yɛn mun walɛ. Kuɔ̱mɛ lɛlɛ, lɛlɛ jɛ tet. I̱ bɛ nyural bɛ wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛ kac lɔr ba. Riek Gai Kok wä tɛkɛ problem kɛ ji̱ nyural. Ci ɛŋa kui̱ ji̱ mɔ. Kuɛ pälɛ wä tɛkɛ problem kɛ lɔw diaal. The first time wä bɛ dɔ̱ma bɛ ri mëë tɛk kɛɛl kɛ jalap. Ɛn ɛ nyural kɔn bä. Wɛ boni wec mac. Mëë la nyiny ji̱ nyural. Kɛ kumɛ jalap mëë kual cɔl mëë dan i̱ kumɛ ci nya lɛm. Ɛ lɛ ŋu. Kumɛ kuɛl wee i̱ bɛ ben ɛ ŋa̱t dɛŋ dee walɛ. Ni ɛ gua̱a̱k go̱r kɛ thi̱n tɛm ŋäc thi̱n. Ɛ dee bi ruac ni kɛ ciöt nyural. Ci jɛn la lär nɛ yɛn ɛmɛ. Ku la wä Riek Gai Kok ram mi gua̱n cieni. Ŋäc kɔn kɔn lɔw diaal. Right now latdɛ ŋäc jɛ ɣöö cäŋ bi na li̱w rɛy lɔ kä walɛ. Ɛŋu dee jɛ thi̱n ɔ kä gua̱n cieni? Cɛ köpɛ cɛ bo̱. Kä mɔ wur mi com ɔ. Ɛ dee bi ruac kɛ ruac na rɛy lɔ kä. Te mɛ ni a diet mi di̱i̱t. Ci kɛ ri̱n ni kɛ juac ni ɛ kä Jubɛ tɔ. A gua̱l kɛ gua̱a̱dɛ kɛ gua̱ cuɔ kulɛ mi jakä governor ba Nyakuɔl mi nyaŋ ba kulɛ da̱ŋ kä Jubɛ ma wur thuɔ̱ɔ̱. Ciɛ kɛn juac kɛ ni kɛ kä Jubɛ mɛn tɛ kä Jubɛ kɛ run di. Ni kɛ 2013 ni a yuɔr kä Jubɛ tɛ nyuur baŋ wän a lɔr baŋ. Ca nuŋ walɛ ko ca ku ŋa̱c wee ca ja̱ŋ mi ya guarantee. Kä mɔ wut ɛ pucä dee bi ruac rɛy lɔkä bɛ bi ruac nɛk kui̱ ji̱ nyirɔl. Yes, mɔ wut ɛ pucä. Ɛ tɛm mi ŋäc ɛ kui̱ lɔkä ɛŋu bɛ kɔm bɛ bi tɛr kɛ dhɔl. Ku kɔm nan te jɛ ɣän ɛ duŋ ma jup. Kɛnɛ di nöi. Ma wur mi thuɔɔk pucɔ ti kɔn kɛ gaat däman. Ɛŋu wa luɔc jɔɔ ba bi yuɔr ɛ gaat däman ɔ. Ɛ ba gua̱a̱dɛ ba kulɛ gua̱l kuɔl Nyakuɔl mi nyaŋ ba kulɛ la gua̱a̱ Nyakuɔl mi nyaŋ. Bor. Ma wut ɛ pucɛ. Ciɛ wä ruany ti ci li̱w. Ciɛ wä ruany ni köl. Ku la wä ti köl ti tekɛ baŋ. Dee ŋuth. Ma tɛk kä nyirɔl in gua̱a̱r nanɔ. A ɣöö bi laŋ ken nanɔ bɛ kän te dee ja̱a̱ni dee ŋuth tɛ tin bäth thi̱n. A ciɛ ram mi dee bi ruac kɛ ciötdɛ nɛ Riek Gai Kok. Mɛ tɛ wär kuar ja̱a̱ni kɛ kɛn all these years. Dee ŋuth jɛ ram ma gaŋ rɛy lɔkä. Jɛ ram mɛ la wä ŋuɛ̈ni diaal la wä kɛ thol ci dhɔl diaal. Cikɛ thuk jɔɔdɛ ɛ dee ŋuth kɛ gaŋ rɛy lɔkä. Ram mi dee rɔɔdɛ bi moc kac ɛ walɛ i̱ tɛkɛ bɛɛr mi ɛ kiɛ piny wi̱i̱ kiɛɛr i̱ kɛ wä ba gat ji̱ käny i̱ ba kɛ wä nä. Ciɛ wä thilɛ mi ŋäc yɛ Riek Gai Kok. Mi go̱o̱r wä ba la̱r ji̱ dee ŋuc cɛ dhɔl diaal cɛ kɛ jäk kä Kiir ni. A cɛ rɛydiɛn moni kɛ general. A duŋ mi wä thil a ko̱r mi ca ŋa̱r ŋa̱r a Nuɔ̱ɔ̱ri diaal. A ko̱r Nathir. Ci tɔ̱ gaat Nathir kɛn kärɔɔdiɛn. Kä ci dee ruɔ̱c nɛ walɛ ji̱ Riek Gai Kok. Wala ti ta̱yɛ baŋ. Ta̱yɛ baŋ yɛn na Riek Gai Kok ni. Ko ci wuni. Tin thuɔɔk rɛy lɔkä mi naan ci kulɛ thuɔɔk kɛ go̱r Junub. Tuarɛ ba bä kɛnɛ dho̱l tɔt ɛmɛ ɣöö tämɛ kɛn wun ti thuɔɔk cikɛ tämɛ ku dhɔr kuɛ cuuc. Kɛnɛ ɣöö kɛn wun ti thuɔɔk ni kɔn ci kulɛ lɔ pi̱i̱ kɔr nɛni tëë kɔn tëë ci thuuk. Tekɛ rari. Wala ruac nan ci lat kɛ kui̱ nyirɔl walɛ. Ji̱ Riek Gai Kok. Duŋ mi wä ci kulɛ duɔth ni mi̱eth rɛy dhuaar. Ɛ jɛn ɛ la thuk wuni rɛy lɔkä ni mɛ. Mëë la nɛn ni ɛ ci wuni thuk rɛy lɔkä mɛ ti kɛɛl kɛ jalap. Ɛ jɛn ɛmɛ. Kɔn Lɔw canɛ thuk. Ci Manyäl cɛ li̱w rɛy lɔkä. Ci Kɔaŋ cɛ li̱w rɛy lɔkä. Ci Nyandui̱ cɛ li̱w rɛy lɔkä. Ci Loriu cɛ li̱w rɛy lɔkä. Ci ŋa̱c cɛ li̱w rɛy lɔkä. Kä mëë näkɛ. A jɛ ruac mi ci ruac ca lɔ rɛ Riek Gai Kok walɛ. Riek Gai Kok walɛ ka̱ndɛ. A wee ci duɔth ni mi̱eth rɛ cieŋ. Ran dee Riek Gai Kok walɛ. Duŋ mi tëë wuni ti la wuni thuɔɔk rɛy cieŋ anan. Kä walɛ either Riek Gai Kok dee niɛn mun kiɛ dee ram kɛl dee diɛn dee niɛn mun walɛ. Nyirol ɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ gaat Nathir. Ci politic yio̱o̱ni ku ka̱a̱cnikun diaal nyinkun nyin ja̱ŋ cikɛ dee bi nöŋ ji̱ Nyirol. Ɛ jɛn ɣöö ci ji̱n ɛ Galɔk ɣä mi thuɔ̱k. Duŋ ji̱n Galɔk ɣä mi thuɔ̱k deri ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mi ci lat ɛ walɛ ɛ jɛn la dee wec lɔɔkä. Ku la ɣöö gua̱a̱th li̱w wuni thi̱n ci dee thi̱n. Mëë näk wuni rɔɔdiɛn ta̱a̱ thi̱n ɣän Galuk. Te nɛy thi̱n ɛn ëë. Kɛ la wuni a li̱w ɛ kɛn ti̱ti̱. Ku la wä walɛ ci duɔ̱ni mi̱eth. Ci te baŋ. Ɛ ci ruac nan ciɛ lat kɛ kui̱ Nyirol. Lɔw Nuäär nan. A wä bɛ te gua̱a̱r nan. Lat jɛ tëëdɛ wuni. Ci wuni ka Riek Gai Kok. Riek Gai Kok ciɛ wut lɔɔkä. La wee ben kɛ gua̱a̱r nan cɛ ŋa̱c. Bi ci ɣɔw te Riek. Wala ci kään. Ti baŋ. Ruac nan ci lät kɛ kui̱ dee ŋuth walɛ kɛnɛ kui̱ Nyirol. Ti baŋ. Ku la wä ŋäcni ɛ kamɛ ken ni jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Pɛlɛn ko̱r kɔn kɛ ja̱a̱ŋ iti. A wä bi ɣɔw tekɛ laŋ ken ɛ walɛ mi ka dee ja̱a̱ŋ ɛ dee ŋuth. Ciɛ ram mi di bi lep wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kac lɔɔr baŋ. Ciɛ ji̱ ram pal kuar ja̱a̱n ni wal. Dee ŋuth jɛn gaŋ rɛy lɔɔkä mi nanä. Dhɔl diaal thukɛ tetdɛ dee ŋuth. Nikɛ 2013 la̱t i̱ yom ilɛlɛ. Dhɔl lɔɔkä mëë thukɛ tetdɛ dee ŋuth. Ci ram di rɔɔd moc kacɛ walɛ ɛ bi rɔɔd bi cuŋ. Rɛy rɛ̈ɛ̈kä juay. Ite ɣɔw dee ŋuth mi ci ji̱ ci gat ji̱ käny jakä ɣöö bakä ɣöö nä. Ku la wä kuoth wec lɔɔkä ŋäc mi ca lät dee ŋuth. Ŋäc jɛ ɣöö dee ŋuth. Ɛŋu mëë cɛ lɛl? Ji̱ Nathir ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ɛŋu mëë ca lɛl ɛ dee ŋuth? Wec lɔɔkä ŋäc ɛ ɣöö ɛŋu mëë ca lɛl dee ŋuth? Ku la wä ta̱yɛ baŋ. Ta̱yɛ baŋ. Mëë kuak ɣɔl ɛ la̱r kɛn lɔw. Ci Riek Gai nɛ ci benɛ cia jakä ci luny jɔw. Ɛ bia jakä bɛ com ni kä yuay wuni ti bɛ päl kä kɔn. A walɛ cɛ kula wee mi ci kulɛ duɔ̱ɔ̱ni wee ci kulɛ duɔ̱ɔ̱ni mi̱eth. A walɛ dee kän thil ram li̱w rɛy lɔɔkä walɛ. Mëë li̱w kɛ gar ilɛ ŋu ci ɛn ti ci rɛy ti̱ti̱. Bi raan wä beni kɛ ɣöö tɛ yio̱w ti wä go̱r kɛ Salva Kiir bɛ wec lɔɔkä bɛ lɛ piny. Tɛ mi la lar kɛ wuni cuɔn rɔ̱dan kut bɔ. Ci yɛn ti kä America ti. Ci kɛ ri dhɔlukun ti̱ti̱. Mëë la jiök yɛ mëëdan. Cia rɛw la kä Clubhouse. Ɛ tɛ Riek Gai Kok ba lɛl inɛ. Tɛ Riek Gai ɛ te mëë cɛ kuak gat lɔɔkä. Jɛn gat lɔɔkä nɔmɔ. Ɛn ni jɛn ɛ go̱r yɛn ɛ. Yɛn ɛ ko̱r ba yɛ te kä US. Ci kɛn ɛ la lär yin nɛy kä yiëë tɔ̱rɔ̱. Bɛ tha̱a̱ŋkun tekɛ kɛ short memory. Ku tha̱a̱ŋkun bɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ ci raan pir rɛy lɔ̱ɔ̱kä. Kui̱ in tëë dee kɔn ɛ ci na wuur kɛ kɛ. Kui̱ in gua̱a̱th ni gaar kɔn rɔɔdiɛn thi̱n. Kuɔrɛ wee tɛɛr yɛ ga̱a̱c ko̱mi ca wä kuany tämɛ i̱ tɛɛ mal bɛ no̱o̱r rɛy lɔ̱ɔ̱kä. Kɔn yieen in akɛ ja̱a̱ŋ. Tɛkɛ lɔw ti dee tekɛ mal nakɛ ji̱ käny nakɛ ji̱ pan gak. Kɛ lɔw ti dee tekɛ mal kɛ ja̱a̱ŋ. Canɛ kulɛ kɔn ben lɔw gulä. Ti thil nuɔ̱ri ti nɛy. Ɛlɛ ŋu canɛ kɔn la kɔn lɔw ɔ. Mi thil nuɔ̱ri kɔ̱kiɛn thilɛ kɛ thi̱n. A dee ro̱o̱dan ku bi jakä kuan a pal nɛ Riek Gai Kok. Banɛ wä wi̱ni kɔn lɔw mi thil nuɔ̱ri ti kɔ̱kiɛn. A wi̱ni banɛ wä thi̱n ɔ. Mi tɛɛ mi bum kɛ lɔa ɛ ɣöö ŋäc jɛ ti gat nyiman tɛɛ kui̱dɛ gua̱a̱mɛ. Kuɛ ji̱ käny mi thilɛ kɛ ŋua̱a̱nan. A lɔw mi ca kɛ päthnɛ bär kä ca kɛ päthnɛ jepɛ kä ca kɛ päthnɛ ja̱a̱ŋ ca kɛ päthnɛ ji̱ ma ban dee wäni. Yɛn ɛ lät ɛ yɛn ɛm. Ci yɛn ɛ te kä America. Caŋ kɔn yɔr kä di̱t gua̱a̱mɛ. Ɣä Galuk ruac mɔ ca lat inɛ ko̱r i̱ ci ruac ko̱r ba yɛ mi te kä US ɔ te. Okay, jɛ nɔn. Ani kɛn ɛ go̱r yɛn kɛ. Mëë kualɛ ka ja̱a̱ni yɛn ɛ ni̱n tämɛ. Mëë cɛ ku ruac kɛ ruac jiääk nan ŋa̱t ɛm yɛn ɛ ni. Yɛn ɛ tëë kuɛ̈ŋ la thiee kä US yɛn ɛ ni. Mëë kualɛ ka ja̱a̱ni tämɛ. Ani jɛn exactly mëë la lat ɛn ɛ jɛn ci tuɔɔn tämɛ. Mëë kuɛl a wiaa ci nɛ Riek Gai Kok ɛ inɛ mɛ yɛn ɛ ni̱n tämɛ. Jɛn ɣän kuɛ bi da̱a̱n ni ɛ lɔw. Yɛn kulani. Ba Riek Gai Kok tɛ baŋ. Gat Kok diaŋ ɛmɛ tɛ baŋ. La wuni rɔ lä thuɔ. Kɛ ɣöö gua̱l a bɛ nyin cini kɛ ti bɛ kɛ bɛ la̱t thi̱n. La bɛ kɛ bɛ la̱t kɛ dhaman mi. Mi ŋäc jɛ wä ci wec lɔkä cɛ te riɛk kɛn nuääri. Mëë kɔn dhɔran bi böm mëëdan bo̱o̱ köpɛ bo̱o̱ nyirɔl. Ɛ ŋuanan. Ɛ mëë te gar ko̱r kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn cɛ baŋ ti nyɔk jiɛ walɛ. Ku la wee ji̱ Riek Gai Kok, you are nothing kä lɔ Nuäär. Ku ca ɛ nyirɔl nan ku ca rɔ ɛ kui̱dɛ ku ɛ ca päl. You are nothing walay. Mi ji̱ ram ŋäc ŋuak deri yɛ kɔn ŋa̱c wä tɛm mi la cual kum ci nyal lɛ mëëdan. Deri yɛ ŋa̱c nɔmɔ. Deri yɛ ŋa̱c wä Junub mɛ. Mɛ kuɛl a kän ɛ jɛ amäni tämɛ a ci ɣɔw tek the first person. Mi bi kɔm käp kä Junub. A jɛ ndho̱l ɛ kulɛ bi woc cual ma Juub. Kä gat nyirɔl. Ni under secretary kä Jubɛ. Thilɛ gat nyirɔl mi ciɛ mɛr yiɛn. Ku ŋäc ja̱ŋ mëë cɛ la̱t. Ŋäc jɛ mi la̱t kɛ ji̱ nyirɔl lɛ ŋu. Ŋäc standard. A wee ji̱ nyirɔl pek cuŋ a thi̱n lɛ ŋu. Ciɛ thil nath. Ma te na thi̱n tɔ gat nyirɔl. Ti ci leny kɛ gɔ̱a̱r, ci leny kɛ ŋu. Kɛ ji̱n you are nothing. Cikɛ leny kɛ wä ca South Sudan ca liberate. No. But ji̱ nyirɔl ca rɔ̱diɛn a kɔakɛ. A ci dee ŋuth mi ci lɔw kɛɛliw, mi ci lɔw nan ciɛ protect, ciɛ dee bi lep wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛnɛ. Ji̱ Nyirol ya rɔ kɔakɛ. Ku la ɣöö nɛmɛ ŋäcnɛ ɣöö ciɛ mi ca mat ɛ Lɔw diaal. I̱ tɛkɛ ji̱ Nyirol i̱ ba lɛ piny. Kɛ kac. Kä mëë cɛ tuɔɔk ji̱ ma ku kac lɛ bä kac yɛ. I̱ tɛkɛ Nyirol mi ci ja̱a̱ŋ cikɛ lɛp ji̱ Nathir. Mëë cɛ tuɔɔk ni Bol Makuëë ka̱n juɔc kä Laŋkiɛn. Ala Bol Makuëë puɔ̱nydɛ mëë la raan dun yɛn ja̱a̱ŋ a tämɛ ji̱n rɔm yɛ thi̱n Bol Makuëë tämɛ a ca la̱r ji̱ wala gua̱a̱r dulä. Gat Makuëë weth ɔmɔ. Mɛ rɔm wanɛ mɛ bɛ wec lɔɔkä bɛ dee. Ka̱n juɔc kä Laŋkiɛn ni. Ani mäni ɛn tämɛ kɛn Laŋkiɛn nyɔn in. Mɛ ku kac lɛ bä kac tɛ dee ŋuth mi ci bɛɛr kam nhial bɛɛr ŋukä. Ti ri bikɛ thok. Kɛ ŋäcnɛ yɛ ɣöö ji̱ Riek Gai Kok a duŋ mi ji̱n gal ɔ kä dɔ̱diɛn. Dee nɛ ŋa̱c ɣöö dee nɛ wee mɛ ca pal Riek Gai Kok walɛ ca dee pal wi̱i̱ lɔɔkä. But kɛ ɣöö ji̱n, you are nothing. You are nothing kä Lɔw Nuäär. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ ji̱n ci ji̱n lɔa. A ci ji̱n ji̱ ram ɛnan dee Nyirol dee bi lɛt piny bi lɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ tɛkɛ Jinub ti ci lɔcdiɛn tɛkɛ ji̱ Nyirol, ji̱ Nyirol ŋa? Wala ci kän. Ci kän ɛ walɛ. Kɛ ɣöö ken nɛy ti ciɛ nɛy ci mɛ te nɛy kɔn dal kɛ luŋni mɛ. Cɛ nɛy ŋa̱rari. A jɛn cieŋ la li̱w kɛ wuni walɛ. A walɛ cɛ dee kɛ ɣöö ken cɛ dee lar ɣöö i̱ dɔ̱ŋ dee kɔn nääni ji̱. Ku la wä walɛ. A jɛn cieŋ la li̱w kɛ wut. Ku la wä ci kän. Kɛ yɛn ji̱ Nyirol. Nyɛ la lär nɛ yɛn ɔ. Dee ŋuth. Cɛ wec lɔɔkä mi nan cɛ gaŋ. Cɛ gaŋ kä ja̱a̱ŋ. Tëë kulɛ ja̱a̱l kɛɛl kɛ jɛ Riek Gai Kok. Ci ram mi dee bi lɛp piny inɛ. Ram mi li̱w dhɔl kɔn diaal jɔɔdɛ ŋa ciɛ la läk kɛ la bɛ kɛ wä thol kɛ Padiŋ. Bɛ kɔ thol Kiir ni kä Yakuac. Bɛ kɛ jiök wanɛ li̱w Nyirol, Laŋkiɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th te gaat kɔn diaal thi̱n, ɛ jɛn gua̱a̱th kua gaat kɔn diaal kua kä ti̱c thi̱n. Mi ci raan te juey. Ŋuɔ̱n wee wiaa li̱w dɔɔr. Ci dhɔl kɔn diaal li̱w thuu. Kä ram ɛ la naŋ kɛ ŋa̱c ciɛ dee ŋuth. Ram mi dee bi lɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɛ ram mi thil values kä Lɔw Nuäär. Mi cɔal i̱ Riek Gai Kok. Ku la wä ti bi thu. Gat Kok Diaŋ ɛmɛ. Ma gilɛ ma bɛ dhil i̱ jiäk. Bɛ dhil i̱ jiäk. Jɛn jɔc ɛ wä wurɛ lo̱ŋ kɔr ji̱ Nyirol. Cieŋ ɛ dan mëë cɛ ŋa̱c ca gat cɔal ma jup ca kuany. Cu niɛn jɛn ɛ lulut riɛŋ ɛ kä Salva Kiir riɛŋ ɛ Nyirol ciɛ jɛn nɛy ti nak kɛn kɛ nɛ ga̱a̱c tut nɛy ti ca kum ɛ nhɔk ji̱ Nyirol ci raan Nyirol ciɛ jɛn dee la kɔ governor rɛy Buɔɔr. Ji̱n kui̱ nɛy kɛ. Cakɛ päl kɛ tëë ni kuɔ ŋäcnɛ ɣöö ciɛ ji̱ ram mi tekɛ value kä Lɔw Nuäär. A duŋ mi gat Nuäär, duŋ mi gat Lɔw kä dɔ̱diɛn. Ɛn ɛ ciɛ ciep ɛmɛ, mɛ ci ciep. Kä ci dhɔran dee da̱ŋ, ciɛ wä ŋa̱c ɛ wä ji̱n. Bi wä riŋ ɛ Salva Kiir, ji̱n päl dee ni kɛ tëët. Liŋ nɛy kɛ kɛn diaal. Ji̱ Nyural ciɛ kɛn dee ruëë Bo̱o̱r tɔ kuɛ ji̱ Nyural. Kɛnɛ Ga̱a̱c Tut ji̱ Nyural te kɛn. Ci nɛy kɛ kui̱c in tɔ̱tɔ̱. Ci nɛy kui̱c wä mɛ kam kɛ ji̱ mɛ wi̱i̱ dho̱l tɔk nan gɔny kɛ jɛ luɔt ɛ ilɛ ŋu. Ci nɛy kui̱c. Kɔn ji̱ Nyural. Yɛn Nuääri kɔ̱kiɛn ruac mɛ ruac kɛ ɣä palä nɛy kɛ. Ko gat ko dia̱ŋ mɛ yɛn kui̱ yɛn kɔn ti la lätdɛ kä kɔn dhɔran nɛmɛ. Nyirol nan yɛ kɔn bo̱ ni kɛ riey nhial. Ko jɛn cɛ la te kɛn mɛ tekä SPLA kɛn mɛ tekä kä Anyanya ni. Lakin te kɛl kɛ jɛ la mi wal. Cɛ Nyirol yɛ bo̱ cɛ Kopɛ cɛ bo̱ kɛ riey nhial. Ci mɛ lat kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. Ci ram mi cum. Ku la wä gat kok dia̱ŋ mɛ cɛ kään ɛ puc. Cɛ kään. Kɛ wä gua̱a̱ li̱w lɔw thi̱n. Cɛ te thi̱n ni. A duŋ mi te thi̱n cɛ dee ruac ruac naŋ. Derɛ ŋa̱c wä mɛ ruac jɛ nɛ bi wut kɛl bi niɛn mun walɛ. But cɛ kään. Ɛn tɔt dhol ɛnan cɛ kua̱r thuɔɔk pi̱c. A wä wuni tin thuɔɔk. Mɛ ku gaat Nuääri diaal ku cuucɛ. A wä cikɛ thuuk. Ci dɔɔth ni cam jiɛc. Ci gaat Nuääri diaal thuɔɔk. Cikɛ thuuk. Ci dɔɔth ni cam jiɛc. Otherwise Riek Gai Kok walɛ dee niɛn muur rɛy lɔɔkä. Kɛ ruac cɛ lat. But ci wee ci wuni kɛ ci kulɛ thok. Ci dɔɔth ni cam jiɛc. Ku la wurɛ gat ko̱o̱k dia̱ŋ. Ɛn ɛmɛ biɛ dhil i̱ ji̱ run kɛl. Ɛ cäŋ biɛ ji̱n i̱ gaatku. Ɛ cäŋ biɛ ji̱n i̱ gaatku. A kuɛl a wä dɔ̱ŋ kɛ gaatku cikɛ nɛy ti dɔ̱ŋ bi te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɔn ɛ läti mɛ läti ɛ kɛ wä cia ja̱ŋ already. Dɔ̱ŋ ɛn jɛn. Ɛ duŋ mi ŋäc yɛ wä ɛ ji̱ ram bi te ni ɛ wi̱i̱ lɔɔk kä mi naan rɔy naan ciɛ rɛl lat. Kuɔn ɛ ji̱n ɛ politic. I̱ ɛ politic. Ba ti cuɔ̱ŋ. Kɛ gua̱a̱th ɛ nak ɛ wuni thuɔ̱ɔ̱rɛ lɔɔkä mi naan thi̱n, ci ti thi̱n. Ti cuɔ̱ŋ kɛ wä tɛk ti ca rɔ bi ji̱ kä America wanɛ mɛ. Ti kua ciaŋ kua confuse. Kɛ ɣöö bi ti kulɛ tekɛ can. But ci kän. Kɛ ɣöö ci wun thuɔ̱k cikɛ thuk. Kɛnɛ ɣöö wun thuɔ̱k tämɛ tekɛ dɔri kɛ ɣöö ci dhɔr cɛ bu cɛ rɔɔdɛ bu wun. Kɛ lia̱a̱ mi ciɛ lia̱a̱ ɛ dan. Ti ri̱i̱k kɛ kɛn kɔn ci nɛy kɛ dee rut ɛ cieŋ. Mɛ la wiaa ɛ Galuk i̱ ŋa̱a̱ni ɛ tekɛ mɛ la lua̱ŋ ɛ ni ruac ɛŋu cia bi ɛ walɛ. Wuni ti dee li̱w walɛ cikɛ mi dee cir ni ɛn ta̱a̱ dan ɛ la li̱w ɛ lɔ rɛy lɔkä walɛ. Riɛk ka̱a̱c kuec ɛ dee ni ɛ rɛy lɔkä walɛ. A lec ɛ ni bi cɛ li̱w walɛ. A lec ni bi li̱w. Ku ram mi ci dignity. Nath mi cɛ wä wuɔth piny. Jɛn gua̱l a wuni a li̱w thi̱n. Ku la wä wurɛ gal ko̱o̱k dia̱ŋ. Ma gel imɔ. Biɛ dhil i̱ ji̱ run kɛl. Yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn palä ɣä kä kɛ ruac na ruac kɛ ɣä walɛ. Ku wut cual Riek Gai Kok. La liŋ yɛn kɛn yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn. Tin kɔn la lät rɛy lɔɔkä. Ma ci riɛk mi cier kɛn ɛn benɛ ciak ŋäc yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn. A wä bɛ wä kuäärä walɛ, a wä bɛ wä kuäärä, a lɛ ŋu cɛ lat kä Jubɛ mɔ, yɛn ciak ŋäc yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn. A wä part of it, mëë gɔny ɛ gat cɔal i̱ Majuub, a wä wee lat inɛ nɛ, ji̱ Nyural. Kɛnɛ Ga̱a̱c Tut, ji̱ Nyural, cakɛ di jakä wä rɛy kuäär mi ciek ɛn ɛmɛ. Ɛ kɛ nɛy ti lo̱k kɛ kumɛ, ciek kɛn nɛy ti kɔn dee ŋa̱t dee gatdiɛn, dee te Bor la governor kä Jɔŋlei. Ɛŋa kui̱ yɛ wee ciɛ la ruac mɔ Riek Gai Kok. Ca pil kɛ wee ciɛ ji̱ ram mi tekɛ ba liɔk kä Lɔw. A duŋ mi kua gat Wuror bi thuɔ̱k. Ciɛ gat Wuror kɔn ŋa̱ckɛ. Mi ciɛ lat a ruac mɛ kiɛ kua gat Köpɛ mi thuɔ̱k kä gat Köpɛ ti kɔn tin ŋa̱ckɛ wee la gat Lɔɔkä. Mi ci ruac mɛ ciɛ lat rɛy Lɔɔkä mi naan den a rɔ ŋoth thi̱n tämɛ kɛ gɔy. Cakɛ kulɛ päl kɛ wä ŋa̱ckɛ jɛ wä ji̱n. Ɛmɛ wä ti lat ti cieŋ ɛ tɔ̱rɔ. I̱ ci gat Nyirɔl i̱ cɛ dee ruëëc kä ŋa̱t Bor. I mean kä Jɔŋlei. Duŋ mi luaak mi dɔ̱diɛn. Ma ci a lat. Bat i̱ wä ŋa̱ckɛ wä ji̱n. Dit rɔɔdɛ bi cuŋ rɛy Lɔɔkä, a bikɛ bi lat rɛy Lɔɔkä. Ku la wä ti baŋ. Ku la wä baŋ ti wurɛ. Ŋäcni wä ti dee gɔaa ti lätdi ti. A ji̱n dɔ̱ŋ cakɛ nɛn tëëkɛ wuni ti ŋa̱ckɛ kɛn ti tukädiɛn. A lat i̱ yom a lelɛ. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn ciɛ mi cä lar palä ɣä kä kɛ ruac latdä walɛ. Wut cua Riek Gai Kok mɛ. Ɛn ɔ go̱o̱r ɛmɔ bɛ dhil ji̱ run kɛl. Cɛ gaar tëë ci li̱w rɛy Lɔɔkä cɛ kɛ lenyɛ. Ɛn ëë tëë ci li̱w kɛ wuni ti la wuni Lɔɔkä tin thuɔɔk pa̱ny. Kä cukɛ li̱w rɛy Lɔɔkä ni. But ni pet ci kään. Wä ruac nan lat yɛ kɛ wä ŋäc yɛ wä ci wuni ti la wuni Lɔɔkä tin thuɔɔk. Kɛn dee ci li̱w kɛ go̱r wei. Kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn te jua̱r ti. Yɛ lat ruac nan kɛ jɛ kä Yuay. Ɛ bi rɔɔd cuŋ ni kä Yuay. Rɛy Lɔɔkä. Ku la wä mɛ go̱o̱ri mɔ bɛ dhil i̱ jek kuɛ te mal.